üks meeskond koosneb kahest erinevast grupist treenivad mängijatest, et siis esimese grupi treenivad mängijad ja tuuli grupist treenivad mängijad. Ja meeskond on väga noor, kes siin mängima hakkab. Ja mõlemad klubid hakkasid treenima detsembri keskelt algus kergelt ja siipärane töö on siis alanud jaanuari algusest. Ja treeningud on siis enamasti 4-5 korda nädalas plus mängud. Ja kui nüüd teise klubi või tubli klubi treeningutest vähemalt rääkida, siis jaanuari kuus saime teha korralikumad treeninguid ja veebruaris oli meil raske, kuna ilmastikutingimused olid sellised, et väljak oli jäine ja lumine, mis siis oltud meist ja me oleme saanud teha, enamus asjas oleme saanud teha, aga on osada sellised spetsiifilised asjad on see valik teha tegemata jäänud ja loodame nüüd siin märtsi kuus kõimalt paremas siis rohkem neid asju teha. Taliturniiril meeskond mängis siis 5 mängu ja võrreldes eelmise aastaga on kõvasti paranenud, ütleme siis see palliga mängu mõte ja kuidas seda teha. Aga me oleme nagu tagasi natuke füüsilises pooles, oleme natuke nagu tagasi olnud. Ja kõik see on nagu tingitud sellest, et meil on sellest aastast tuules täiesti uus treeningute nagu läbiviimis põhimõtted ja kuus mängujoonis ja see kõik võtab aega siin aasta-kaks, et selline ja lisaks on meil veel see, et sellest aastast on lisaks teine treener, et saame treeningutel natuke paremat kvaliteeti ja kahjuks on meile füüsilise eekulise treener on sellest aastast. Ma tegan meil esimese meeskonnast ja tuubile meeskonnast lahku, et väga palju lugeda ei olegi ja liitu ja et saab muuta, et tegame enda noortest, kes mul oli seal ilmast uus 17, kes edasid ainult hiljuse meeskonda. Neil on väga pikk maa sinna uus liiga tasemele, aga üritame teha kõik maksimaalse. Ja pluss on see, et me oleme mängijad, kes selle enamuses mängivad, et me arvime nagu võitma, siis need, kes mängisid U19 liigat ja teimaste tublit ja Kalev 3, et enamuses mängud arvite võitma. Et suudaks nagu vaimselt leida selline tasavalu, kus enda sooritusega nagu saaks rahul jääda, siis tulevad need positiivsed tulemused arvatavasti loodetavasti järgi. Eesmärgid on kindlasti see, et mängijad areneksid ja tahaksid nagu ikka esimeskonda. Vähemalt paar mängijad tahaks, nad sinna jõuaksid. Siis kohalist eesmärki meil ei olegi pandud, aga loomulikult tahame püsima jääda. Muidu pole võtati mängida, kui igat mängu ei taha võita. Ja võib-olla ka see, et ütleme see palliga mäng, mis on meil uus täielik nagu süsteem, kuidas palliga mängida ja samas ka loomulikult kõik, mis see ümber tuleb, siis palliga aastas, palli võitmised, pallite mäng, et kõik see saada paika siis selle aasta jooksul, et meil nagu mängus toimuvad asjad arendaksid mängijaid individuaalselt ka rohkem. Et selline oleks siis ühidalt eesmärk kokku.